bara daginn eftir þá þúst var ég ekki komið hundabúr fyrir hana þannig að hún svaf á gólfinu svo vaknaði um nóttina og það var allt í blóði á gólfinu þúst þá hefur hún bara verið að skýta blóði og þá hringdi ég dýralækninn og fór með hann til dýralæknis strax daginn eftir hvað síðasta föstudag þá fengum við niðurstöðuna úr þessu og þá kom í ljós að hún var með mjög mikið magn af ormum þessum ormum sem bara finnast í hitabeltislöndum